faudrait que le convoyeur soit plus long. Là, l'histoire, là, c'est qu'on va faire un autre convoyeur qui arrive dessus. Ça, on n'a pas le choix. Donc, la bonne idée, là, c'est que tout ça ici, on va faire ça. Et notre cuve dans le fond pourrait être juste comme ça. Une cuve plus profonde. Pour moi, là, ça devrait aller plus loin que ça ne va pas. Ouais, mais ça va toucher le... Peut-être... on va toucher ce qui est à cette hauteur.